monene tata Nyasaye mbuya mona sinsi mbuya mona kiagera watu anjire kwa wanu tokwani tuagaje meyao utuagaja subutene nguao tuwasabina kwegena meya Yesu yorumutorito. Amen. Kitabu kia Galatians 4:4. Kitabu kia Galatians 4:4. Kitabu kia Wagalatia inye. Tigate venere kate. Kurende kere ingakia igete. Nyasaye agatuma omwana oye era kaiburura no mukungu. Akaiburura inse ya getoki ya machiko awatalama ekero engaki ya igete. Ekero engaki ya igete Nyasaye agatuma omwana oye. Yoma Yesu nigagocha urugoro ekiagera engaki ya kortengaki ya igete. Ekero engaki ya igete barimo kuri makuta kabasenda ana makuta agenduki ya jenera kabasenda yetu ajagana. Ekero engaki ya kortengaki ya igete Nyasaye agatuma omwana oye erinda kaiburu inse ya machiko yoma tare gocha onyenga kenda kortengaki eta igete nande ekero ya igete nera ancha gotumwa gocha sense Tom usenya butakuru nakekuru tadi au amosi yakonya kwasekio mwana akonya kumulika nije nyoro yongoyo kanya kaya. Okay, Yesu ni ahoja senseye asingi tobikubuatia yotu wasomera ekenga kia kortengaki ya igete Nyasaye cho mwana yakije asenseye nanda kaiburwa na momoigwa no mukungu iwe ono ni ahoja awatema he came to demonstrate God's love. Aracha agokia obwajani wao moya saa igendo tukia loreta tanange asenseye ekiagera kwenye saitani usani yenseye aracha kuokia obwajani wao moya saa wanchani watogokia torose yenjea boto nyoria kwa baya sawa ni botambe nya tukia nenda Yesu moja kuokia obwajani wao moya saa asenseye nakigeko gaotewa nakinya saa yani binganeyo nakigeko gara binganeyo ibuatete amaliko mono liwatema nakinya saa ayanje tegendoki ese oikakaruo mwana oyo momoima mondonde wens oramuanche takoramaki tasira abanobo mabwali wakanakale igomanya saa nigagutuma Yesu oja senseye endakaracha senseye aho kyubwachani bwaye asabantu nekerabo kiri oletera somo salaba eringa abantu bamegwanja ekoro Yesu akorta somo salaba endugo terasere tanaro kwaberu kwebibe nekera tuaberwe nyuma yo kwaberu bibe tanaro mabwali wakanakale nuna tele endo kia gatatu nigagotebana Jesus came to give us an abundant life. Nigagite hinda toluma botalo korona ki botali kolera nigagita senseye ekialo mo ona saitani osariri wana Yesu nigagotita abatebana omoibi nigagocha erinda ibe nanda sarie nanda ite lakini erinda erinda abantu babana obugima bwakana kale ase kitabu kya Yohana 10:10 kitabu kya Yohana 10:10 apungu bali bako somanga ibano mwiko ndete kana mwikyo kama bwangu mwita hoja utatiga ibe na konyena na usalia injeni ona atire idera no bugima na ande na warabu aso honge haleluya omwe byago
ekiara dato aiye eria kane ona wotela ero monyene Yesu lo monyene abayo mayete ababimba abete bako mondolera gusikire nyumba engombe nyumba bakobeka na eno kobeka gichuma usikire ngombe bakanada abayi bakaba boge bosubete ngombe bakogera itanga ni muturu urasoreire konye sibete baja babichoria bagusubira umuti ayabona kwanja kungusanga no eko teke engombe yakiteriri abayi babera boge bakana none chikomi na bako kurakira kwa kabane ere kubekesi bakaba kwa kere yo mwali ngatia wakana no eko engombe yakiteriri kare abayi baenda boge no eri chiya kememe ndu abayi baja ngaki doje nyomba gusotoere jore kema doje gusotoere wadanga ya Mungu nuisausa tiyo abantu bakanolkalire tibabuate akaretia kasidiri bakabakali huyu mondobo lunga ya bidere sire huyu togo tura kalisi oye go kwa taunga kae kan tura irene toja kwa go ne reti ngega igai yo bara ko ne ngat bara chi ate ba omui nigagocha asanye aite naende aiwe lakini Yesu nigagotera nigachire eindere nariago ita nariago salia nariago koiba korendagocha ekerachire abana banyasai imeyaye tebe no bugibabwari riri wakale nakale narago tebe mu bugimowo ndiko na rokeigo nigago to bugimowo so wonge none dukanero ko gendanga esparira nigakobekere ngati enyinge etukanero gutuma ojaka kubonga kingi mu mutari kongolere bone sukari doje toko mwayasa okobeka koberani ngati apera omuyika oja sense nigago cha nana ipe lakini Yesu nigagotangasa abantu banyasaye more kanisa na umure sikiga cheno nigagete elitoba n'obugima asobonge haleluya iwa wana banyasaye nigagotabaranga na Yesu agotabanga then Jesus came, he came to save the lost, to seek nigagete koligia kotemaki egia siete abana banyasaye tegere ekere Yesu korungoro nigagocha korigia abantu abasirete nigotuasirete amarikanda agoterana omunyabibe nigatantaine oruasenda yawo yangina korenche korenda ya nyoko irinyokale molito agoterana nyuwete ndichinkara orichinkara korinda ohojesiko nkirali ojo kulia mataboli korinda kitabu ya Saburi bibitu 1 verse 5 ego tawo omuntu niaserengete kurukare omuntu niarenga omubi omutantanu Yesu agoteba niwona akire erinde ndiye egiasirete nagokora baki nakogetoria egitabu gikorwa Luka 19 ebibungo byaye 10 omagoteba iga niagoteba he came to pay our sin. Nigagetabu olie ebibe byaitu. Egetabu Isaiah 53 verse 1 otembuka agotebanga singijuru chingoma chiaye akabaitua agakorwa akwemecharichi akaloku musimari erinde kenaye tonyaro kwaleru kwemibe erinde kenaye tuwaleru emibe erinde kenaye tonyore okogwenwa erinde abana banyasaye akabogolie ebibe byawo akabogolie ochandika kwawo abatabanga agacha senseye akabogolie ebibe byawo erinde ayo obe free erinde obe free a man a free woman a free child erinde obe omuntu nyasaye nigabatabanga nigachitenseye erinde abogolie ebibe bito igwa abana banyasaye nkwali kunyara gwetoria nkwali kunyara gwekonya onyetari Yesu ojete kanga ntoli ba Kristo kanga ntoli karasitisa kanga ntoli bwatiyose
destroy the work of the devil. Nigachete elinda asirie emeremo yangu ya Satan. Iwa nigagote banga nigachete elinde asirie emeremo ya Satan. Emeremo yesa achete elinda abeko urusubu Nyasaye, abeko wajanibu Nyasaye, abeko chingulu cha Nyasaye, elinda aokia machika Nyasaye, aokia karakta ya Nyasaye, yani korokumembu yangu ya Nyasaye. Nigana wate banga nigachita sese elinda asirie emeremo ya Satan. We're going to First John 3 verse 8. Ya hiyo mbule teyo baka tukuli ya mwaja kirego ko nyuga kanyika katini wetiko sembu ya muli mati mwaja kirego abana bako bazini mati aja oya oya no Satan. Kiara Satan niga bate urumo chakano. Kiara to mono Nyasaye kao kiwa neke. Nyasaye emeremo yangu ya Satan na kiatela. Kiara te Yesu agaja sisi basaja. Kiakora Nyasaye kita sisi bakungu niga kite elinda sali emeremo yangu ya Satan kama yakotela. Alo, Masa ni bakasa ya. Mo ndigere ti. Kaida bano nyum. Ekiage mo ndigere na ya ni alo jito ko tu. Jigo enge biset. Mereka bale nai. Bagwa to mo gana. Bogana nyum. Nagiada. Ekiage ko garanya saya tu muano asani mere mo yangu. Oya okoye no. Yuwa tumenyo meno. Na manyo kimwakire. Na bora toka. Sa wo itala wotu. Ekiagera no aparte. Adala oya okoye no. No Satan dere ko gara Yesa kipense. Asaye emeremo yangu ya Satan. Yuwa adala Yesa acha. Elinda asaye emeremo ya Satan. Yuwa ona hotela inga. Niga kipense he came to give us eternal life. He came to give a sacrifice for us. Agaja kuruweke mwanzo. Agaja sense. Elinda ruweke mwanzo kiwe. Agaja alati atonement. Niga kite elinda tungura tani indwama nangu. Na Nyasaye. Iwenye elinda keme mwesa kiteko kwa enzire. Akarama Nyasaye. No ocha. Elinda tungura tani. Abeke mwanzo. Ekaro musacha banyu wamaneno mukungu ba etanire. Bachi amu kungu wachire. Ekara koyona. Wikenge sonzoro paraki. Embolia nyenywe. Amanyinga iteke. Einda wantabara tegeramo. Batemani ngabona tuwabela nire. Wana piato minyaki. Amo. Yesu nigagocha. Einde. Abantu la etanete. Einda ababuwatani. Oma watera. Nigachete. Aruwo gimabuwaye. Buneke mwanso. Yesu akaruwo gimabuwaye. Buneke mwanso. Kuna wana gambabuni. Umwano wala motachibu. Wanje. Na kyote. Da mama. Waranga. Lakini Yesu leo akawe woko ni walipo. Niaito akawe woko winge ibagani ito einaye to waruo munyabire o waruo munyaburunge. Haleluya. Iwa wana banya sana. Wano mundara ko kikekora Yesu atite seye roshinyo kwa. Roshinyo kwa. Niga ajitala ke mwanso. Nani Yesu nigagocha akoragire iguru akoragire heaven. He came to point us heaven. Niga ajitala to tera iguru na kote makiti. Nero. Out what the assurance. Out the nyuma Yesu. Nani Yesu ndo rosi. Out the matimo ichana. Kwa chino mwenye tata na ije makora ngaki. Mwenye gene ase nyumba ya tata. Nero
siku ya pili mpe chembe la tatu apa na Nairobi nganote na hili ya mwisho minota utaiko huo zina kusere ojakanga esa mbona kwa ndogo wewe sibi wiki sato na yapi maidia la tonga kimo wewe sibi kono osanga ni abantu osanga ni gagenda toiko huo aiwaso wake sibi na tuko poa wapanyana oseri iwa bana ngamone nai yoye sabo cha toro kinga igore kwande onya ta cha kanga tubu atia mangana to hotela kanga to tala mai igore kwande nero yoye so ni ajite wa mana para la sai ato te ngai igore nero kwa ra aso ni mo ato nga esango chena bona kwande ki nero ekere bonsi abali askime bra bakari wuri yangu yenya sai iwa wana wanya sai na rawa telama he came to give us joy niga jita toy itu kike omo ko asi inse ma nina chiche kera oromo aganye eka uchicha aina yao Luka ile ikomi hiyo mkungule turuwasa soma bwango turuwasa oyo malaika akalateria Luka kiaye na wale tena wana male wapi na igua na wale tena no tena pana oyo malaika wote kitoko kwa ki ndio Luka kiaye na wale tena anaona aha Jinyaruka bakoyo kane atana no musaja kola sakobuli mwaro mutangani nyaruka yo kabere nyaruka yo gatato ora tai ko bulingango na kile tiwo mwana omoisi achikotoka ogo ngamukombosi okonele yaani ndasi abura kama mukombosi lokoko yaki na nyama yogo cheke jinyaruka chitu atero timoi chana na wale tira mangana ngaki amaya na mangana yamaya no mohokora wasala tulenga boss itu kega taetiza na ali tukoli basaba abandi bakubeke ruwa abandi abandi bakugire kagenda seria era piga ikabdi bakangere siringa na tole ko bachia bali ngamone nai aba ku Yesu niko mo wao na kumweka no yo ese mo ngora soma mure ngaki aba murabali babere oyo moyo tabete nibo yaya kagenda ji agenda tiringa omwali oyo kwera na ade tansi no ekole oyo lenge ka akola kikiro eko ngano yo no yusirete na rokolele okobulna ogo pyase sanga DJ kara alibiyete mosikiro dia sirete ya kolele okoli sanga enjena nya okuna geto kiao mazi
Jana ya usali mbuyu. Njawido. Chita sajnakane wa chiri udiringi tudo na rokole kila musiki udira bana. Ama wana ya sai. Hiyo hata akaleta amangana maya. Amangana kwa pelanga timoi chana. Wewe ya sai. Yo tole koko ndugu chana. Yesu na atoletera amangana maya habari njema ya wokovu kwa watu wote. Niletera amangana amangana maya yana labate ili abana baitete mwatenge kwaete muyo na yana bategete muamba takatenga muya mwana ite abana wa watenge yo muya wa ko te kote school fees no what e wa ko te kotenga ko afye yo muguko ngatia ko te ngakiri eta mungkere buat yang tabanga life is a series of problems. You solve one, another one is waiting. Uno poro ayamo ko yono korga. Uno wono bande ba ko December. Abane ke Christmas ba ga no mujibo ban. Ya to we kira manasi ba ga no ban. Wa solve December. January ko gaje. January, you solve January. Panyana kamura kamo buat tengah daftar ko nyoma ka. Nagtua ko ali beja. Una ka ko ito mo kungu wa. Engko ko konyo mamena terura. Owo ko ni jimwa ma ta ya jigo utura ke yo. Ai wa ka no wa solo video mo cha no. Wa ka ko jara ko chiro. Ba wo le stop le jisuli. You solve one problem, another one waiting. Bale ka mo nai. Nanti atel. Imo basa kodoka. Imo basa ko kumia amangana yesa arete na amangana lengaki amaya yo mo ko mo nura basa la torenga once erituko yo mo ko na chorete motorione tie koro ya ni chingi na koraria oh ya onsim rituko mawoko kero Yesu ansiveti kanyegeya osawa menyerumo chengoluka rituko mawoko kero Yesu ansiveti okuwata na kwaweire ntino yoye nero yone akangusa kamutunya na okiwe kumwatura rituko mawoko kero Yesu ansiveti kanyegeya osawa menyenumo chengoyoka rituko
twamora Yesu asogotoleka twamora Yesu asamangana mange iga bana banyasaye iga batabanga agacha uruke wanene buaise asegeta ukia Yohana eyemo 14 abantu kutakabari kola banene asogo gimubu abantu kutakabari utwale vinte vinene na maskani lakini agotabanga agacha ekerajete inda uruke owanene buaise ekitabu ikia Yohana eyemo 14 kitabu kia Yohana ile ngarate bete akola omubiri nikamenya segati yaitu tukarora wanene bwaye wanene bwa mwana omumwema awurura setata oikire n'obuya nagendoki neke tigamba buli emitumire gayesa aikire nabyo ekemo yadai gendoki wanene eyakabere obuya yagatatu yes ekene awatabanga Yesu neweka otwara ekene nakioko okoigwa watabanga n'obugima bwakale nakale na bwobo bakomanyanya saa bwekene bweka na Yesu Kristo wakortera ki watumete iwabana banyasaye oma watabana ejenga Yesu wataba iga ene ekene nenchira n'obugima bwaliri bwakale kale yotani Yesu yo nanda sitayo twarore amangana nyasaye weterase Yesu iyo Yesu yo nebweka obotongusa erinda torete asetata bweka Yesu yo nero kwanwa oika twarura seseye togende iguru asitora menyenere emyaka yose abana banyasaye ancha oruete iguru aja okora mangana yaiga tuayegeire oruete iguru nando goche yakabere oyokwete umuntu ndabatabanga one man died. He went with all humanity to take grave. And when time came, this man is selected with both of us, and he went with us into eternity. One man died. He died with both of us by faith. He went with both of us to take grave. And when time came, this man was selected with us and went with us into eternity. Hallelujah. Uweka ne atogwancha muna liligo tuwatebete awatebanga kuransikenche na jeni kolenga ki ningo sike awana wanyasa Yesu uweka ne atogwancha anyo hali baba ase koro yao Yesu yoiga ne atogwancha nubuki mabuaka ngakale Yesu yoiga ne atogwancha Yesu yoiga ne atogwancha butakoera ancha Yesu ase maragome Yesu iga ruete igoro akorokie egiota kirokora buno mwegeni konyolotera mo mwegeni awatabanga akonganya urua somo sunte akoreta asoburabu nada kurusia asoburabu akomeka asobugima wakana kale Yesu yo nero gocha awatabanga igereria emanu ya nyasaye igereria emanu ya nyasaye eye komogoli bibia mwanya watu bigenga beyond awatabanga behold the Lamb of God that taketh away the sins of man awatabanga oyobueka nero kunyara oyobueka nero kutubuata na nyasaye oyobueka nero kuena oyobueka nero kuwanya oyobueka nero kutochena oyobueka nero tubuata kusemeria sare ase marogome yona ko bari ni mono ase Emmanuel oyo watabanga imeyaye oyo mabuaka na kalema koretana ki mboro oyo Emmanuel ni awatabanga yanere masi awatabanga nero gotorka awatabanga na ende kene nkei awatabanga oyo no mwana na no mabuari wakakaka ase marogome o ari ni tuwe no bueka
domo semeli buweka omuhoko asitayitoranyore omuhoko wetani kobase Yesu asitayitora abebuya wetani ase Yesu asitayitora abendu buya natokora ebintu ebinasi biko wasense onye turancha koba ya Kristo Yesu ebintu nkeyo kekoraho kiese utatira kuwacha koba imeyaye aho tabana nabono kugambibwa nkuri ase bali imeya Yesu Kristo aho tabana now there is no condemnation for those who are in Jesus Christ. You are one of your side. You don't go to Marovi. Now I can walk on Iki Arusi Yesu Yuru. Iki Amonate to Guru. Need a part of. I say Yesu. Or you will take or I think it to be us. We never have a camera flipping out the one. I got to go on an area. You Agakeya. Akabuno Musumba. Akanago Musumba. Aquama Quayo Soku. Naye nero kwabirukwebibe enje naye nero wa Kristo enje naye yuwajirwa soso bwa yasad oro Yesu nere otwanjira asimira gobe Yesu yabasenie Yesu yabayende abarenda asobo tuko nareka ko bwacha kwa etomera ne mabya sikita ya Yesu yakolende aje Yesu taranere muntu takuura baura otabama yantita tikomanya ministry ya patsiku ya kende utatira Yesu oli okwete akaboka akagenda igoro nadogo cheli akalenga eli akalene buga tagete koywa abantu abange tulete komanya emirano y'abantu abantu abange batagete komanya isuri abantu abange batagete komanya Yesu ameto waika ego omuntu ndo okubona ki omwana oli boyo na kolte school maya koyuko school visiale ko mwakane omwana oli wana chitaka enda boy kwa watu mzazi wale komunyo Paula wataka kinta katika manya kile kia muntu ndo katika manya kuweka iwo musarabo Yesu oyo kweta akagenda selera na dakawoka na rogo cheli akalenga bana banya sae eli akabe nyasaba seni meya Yesu uro mutolito